kardom. Nanglitum kadokave aphan sitame ingdeng 37 Lokhimon karcho kardom pajir-iklo. Lapente Karbi ningkan kimi akardom sita pajir-iklo. Nelitum dak Rongsajir Lokhimon adoan along pen sitame kaprek kaprek adoan ason thakthak mate Lokhimon arat doan kekroi ateng pen, ketalon ateng pen nelitum sitame dak patumi pen talon pangcheng pon-iklo. Lasi pini arni ke tarik 5, Thangthang 5 arni lo. Lasi adap pen nelitum baji 3 apor pen kangthin methek pensi cheng ponlo pini program abangke. Lapente kacheman chepeng sitame nelitum cheman-iklo. Pen non angdeng dothulang, soni angdeng dothulang, non angdeng kangsam apor baji 3 pen dolang. Lasi pini angdeng abangke lapu-an avelo. Nangkeklang ke ningkan 1959 aningkan Lokhimon adhorom labangso kepaklang abangke Lokhon Ingti Hensek alangli bihek ako pen ningkan 11, 12 apor alangli keduk thektik ahemtun noksong pensi alangli amahang theklo. Si halaso ahut alangli keduk kesung ko-an lone chenong kimi pensi alangli labangso adhorom kelong. Si halaso ahut jothom nithom amek kejang pen amek nangkeprang arni lo pini ke. Lasi halaso arni pen nangtalon pon vangbomsi penang an ke ingdeng 37 an nangplenglo. Lasi laso adhorom keplang adim lake Dolamara, number 2 Dolamara, Bapuram Tokbi arong. Haladak henlo, Dolamara pensi labangso adhorom ke nangkeklang. Kurusar mate laso adhorom nangpaklang nangkok lake pirthe non akai ke Kali Jug pusi alangli nangthanlo. Lasi laso jothom nithom amek keprang pen lapu nangkethan cheng ke alangli Lokhimon, Lokhimon, Lokhimon pu batai kethom nangtaramsi halaso arni pen alangli pulo pini pen ke Lokhimon pu line hanglo, lapen pirthe non ke kangting akai Kali Jug pen laso ke kejokdunji aphan Karbi akhei kuru kulak chelongtanglo. Lasi pini pen ke Lokhimon adhorom lo, Lokhimon pu line hanglo pusi halaso ahut pen ningkan 1959 aningkan alangli nangkethan kecheng labangso adhorom aphan. Lasi Kali Jug ke pap pun pirthe non ke pap kabisar akai lo non ke. Lasi laso kangting kuk apirthe pen Karbi akhei ta chepajokdunji pulote non akai ke la Lokhimon lahenlo pusi alangli halaso pen thanlo. Lasi alangli halaso pen nangthanbom pen penang an angdeng lake ingdeng 37 an lo. Lasi pini labangso adhorom lake penang an North East chot kalisi angtan anta pini chethangdunlo. Lapen ke lapu Arunachal, Lakhimpur, lapen Biswanath, anparta lapu NC Hills, lapusonsi pini penang an Lokhimon arat mane labangso adhorom chetaklo. Halaso arni pensi kethan pen pini an.